nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi rai u ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata 29 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Rata praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Jat Awng kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a lusha gam ladaw hta laban mali rai nga ai. Shawng nnan e, Mutai ni on the Bounty ngu ai sumla hkrung hpe kadun ai hku nna tsun dan mayu ai. Dai sumla hkrung gaw labau hta grau nna hkrit tsang hpa, panglai hkrunlam hte seng ai mabyin lam langai hpe kayat da ai lam rai nga ai. Dai hta e Kapting Blake gaw West Indies a matu muknam si hpun hpe tam na matu Tahiti de sanghpaw li hte rawt sa wa ai lam rai nga ai. Shi gaw gumrawng gumtawng nna matsan dum myit n rawng ai a majaw, shi a sanghpaw li masha ni gaw shi hpe ninghkap lai wa ai. Tahiti kaw nna bai wa ai shaloi, sanghpaw li na shangun ma law malawng gaw shi hpe gumle gumlau ai a majaw, gumlau lam byin lai wa ai rai nga ai. Dai sanghpaw li up ai wa hte shi hpe madi shadaw ai masha 117 hpe chyawm gaw, sanghpaw li kaji langai mi hta atik anang bang nna, panglai kaba ntsa e tawn kau da ai rai nga ai. Rawt malan ai masha 115 gaw, Bounty ngu ai sanghpaw li hte rau Tahiti de bai sa mat wa ai. Shanhte hte rau la num ma kaji nkau mi hpe woi nna, New Zealand hte dingda Amerika lapran na Pacific panglai hta nga ai Pitcairn ngu ai zunlawng kaji langai mi de du lai wa ai lam rai nga ai. Sanghpaw li hpe hka ginggau hta tawn da yang, shanhte nga ai hpe masha ni chye mat na hkrit tsang ai majaw, dai sanghpaw li hta na shanhte la mai ai arai ni yawng hpe shaw la nna, sanghpaw li hpe wan nat kau da ai rai nga ai. Dai zawn gunglau ai hpung ni gaw, shanhte a n hkru n kaja ai prat hpe lu lai sha lai, pyaw poi galaw, masha sat ai lam ni hpe matut manoi galaw rai, dai zunlawng hta nga lai wa ai lam rai nga ai. Dai zunlawng de du ai shi ning laman hta asak kaba nna asak hkrung ai masha langai mi mung lawm nga ai. Shi a mying gaw John Adams rai nga ai. Shi mung, shi a shawng e si mat sai kaga masha ni hta grau nna gaw kaja ai masha n rai nga ai. Rai tim, shi gaw dai zunlawng masha ni hpe woi awn ai lam hta lit la da ra ai rai nga ai. Zunlawng kaw du ai shaloi, sanghpaw hpe wan garai n nat shi yang, shaw la sai arung arai ni hpe san jep yu nga ai shaloi, dai hta e laika buk ngu na chyum laika buk dingsa langai mi hpe mu hkrup lai wa ai rai nga ai. Shi gaw dai chyum laika hpe myit n shang sha ai rai tim, dai zunlawng hta e laika buk ngu na gaw, dai langai sha nga ai a majaw, dai hpe shi gaw hpaw hti hpang lai wa ai rai nga ai. Dai zawn hti ngut ai hpang, shi hta Karai Kasang a mungga gaw bungli galaw hpang wa ai rai nga ai. Hpang jahtum e shi a prat galai shai mat wa nna, Madu Yesu Hkristu hta nnan hku bai hpan da hkrum ai masha tai wa ai. Dai majaw shi gaw dai zunlawng hta laika sharin jawng hte hkum nawku jawng langai mi hpe gaw gap nna, ma ni hpe Hkristan makam masham lam hta woi awn hpang lai wa ai rai nga ai. Shaning law law shanhte hta nga lai wa ai laika buk gaw chyum laika sha rai nga ai. Shaning grai na ai hpang, dai zunlawng hta ngang kang ai Hkristan hpung langai mi hpe hpaw ninghtan lai wa lu ai rai nga ai. Dai zunlawng hta nga ai masha ni a si mani ai myit sat lawat hte pyaw chye ai kyang lailen ni gaw, dai ni na ten Pacific panglai hku lai di hkawm sa ai sanghpaw li na masha ni hpe grai myit shang sha shangun ai rai nga ai. 1980 ning hta masha jahpan hpe e yu dat ai shaloi, dai zunlawng hta nga ai masha yawng gaw Hkristan ni sha rai nga ai. Ndai mabyin hku nna katsi la mai ai lam gaw, Karai Kasang hpe kau da ai gaw hten za hkrum ai, si hkrung si htan hte matsan mayan hkrum ai, Madu hpang de bai nhtang wa ai shaloi, kabu gara ai, asak hkrung ai hte shaman chyeju hkam la lu ai lam rai nga ai. Gumlau ai ni gaw Madu hpe kau da ai shaloi, nang hpan lu sha ai hte si hkrung si htan hta shang lawm hkrat sum mat nga ai. Rai tim, Madu hpang de bai kayin wa ai shaloi, kabu gara ai, asak hkrung ai hte shaman chyeju ni hpe bai hkam la lu nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta Yesu gaw matsan mat ai kasha a ga shadawn hpe tsun da nga ai. Kasha dai gaw kawa a nta kaw na pru mat wa ai shaloi, n kaja ai lam de du nna e, grai sawng mat ai rai nga ai. Rai tim, kawa hpang hte bai gin wa ai shaloi, kabu gara ai hte shari shadang rawng ai prat hpe bai hkam la lu lai wa ai rai nga ai. Dai ni e, kasha kaji a masa lam hte seng nna, lam lahkawng hpe myit sumru yu nga ga. Langai hta e, kawa a nta kaw na pru mat wa ai shaloi, tsinyam tsindam hkrum lai wa ai lam rai nga ai. Kasha kaji gaw, kawa a nta kaw na pru mat wa ai hte maren, tsinyam tsindam amyu myu hkrum lai wa ai rai nga ai. Shi a kawa naw hkrung nga ai aten hta sutgan garan jaw na matu, grai rai hpyi shawn nna kawa hpe myit n pyaw shangun lai wa ai rai nga ai. Kawa kawn sutgan garan jaw ngut ai hpang, shi gaw dai gumhpraw ni hpe la nna, tsan ai mungdan de rawt sa mat wa ai rai nga ai. Dai tsan ai mungdan dai shara hta kanu kawa ni a yu reng ai lam n nga ai a majaw, shi a gumhpraw ni hpe, sutgan ni hpe kyang kata jai shama nna hkawm sa lai wa ai rai nga ai. Shi gara hku n hkru n kaja ai hte prat hpe nga lai wa ai anhte n chye lu tim, shi a kahpu kaba gaw, shi a kanau gumhpraw hpe shawa num ni hte jai lang shama kau ai ngu nna mara shagun tsun da ai hpe gaw mu lu ai. Shi a gumhpraw hpe shi gara hku jai lang lai wa ai rai tim, dai gaw shut ai lam re ai majaw, shi hpe tsinyam tsindam byin shangun lai wa ai sha rai nga ai. Kawa hte tsangkang nga ai ndai ma gaw, matsan mayan hte tsinyam tsindam hta hkrat sum mat nga ai. Dai ma gaw shi a htawm hpang prat hpe gaw gap na matu, ra ai arung arai ni shi hta nga lai wa ai rai tim, shi dai arai ni hpe lachyum n rawng ai hku jai lang kau ai. Shi gaw ramma prat na shaman chyeju ni hte ra ai arai ni hpring nga lai wa ai rai tim, shi gaw dai hpe tat kau ai hte jahten kau ai. Shi a n myit n sawn ai lam a majaw, tsinyam tsindam kata lup hkrum mat ai. Hkawhkam Solomon gaw, tsabyi lu sha ai wa gaw matsan mayan hkrum nna, arawng shadang n hkrum na ra ai, nga nna, Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 11 hta tsun da ai mu lu ai. Karai Kasang anhte a ntsa e ru jaw ya ai shaman chyeju ni hpe manu n shadan ai sha jahten kau ai rai yang, Karai Kasang hpe hpa rai ngai hpe n yu ai ngu nna mara shagun ai gaw akyu n rawng nga ai. Karai Kasang jaw da ai hkam kaja lam hpe anhte gaw n kaja ai kyang lailen ni hte jahten kau ai rai yang, Karai Kasang hpe mara shagun ai gaw akyu n nga ai. Karai Kasang hte tsangkang ai hku nga nna, n hkru n kaja ai sak hkrung lam hte anhte a sutgan ni hpe jahten sharun kau ai myit gasat law law anhte hta nga chye ga ai. Lasha langai mi shing n rai, numsha langai mi a kajawng sha gumhpraw law law lu wa ai shaloi, shi gaw hten za loi chye nga ai. N ra sharawng ai manang law law hte grai lu sha ai. Kundung hku hpe n yu ai. Ndai lam ni gaw prat hta galoi mung n hkru n kaja ai lam de du shangun nga ai. Lahkawng hta e, kasha a myit n su ai lam gaw matsan mayan hkrum ai sha n-ga, prat hta mung hkrat sum mat shangun ai. Gumhpraw n lu ai majaw, shi hkum shi bungli galaw ai masha hku nna bungli bai galaw ai. Shi gaw lamu ga madu a kasha rai tim, ya gaw bungli galaw ai masha tai nga ai. Grau sawng ai gaw, shi gaw wa ni hpe yu lajang ai hte, wa ni sha nga ai shapre hkawp ni hpe sha ai madang de pyi rai mat wa ai. Dai zawn galaw ai lam hpe gaw, Yuda masha ni a matu pat hkum da ai lam mung rai nga ai. Kawa hte tsangkang nga ai ndai ma wa gaw, tsinyam tsindam madang hkrum nga ai kaw nna, kaga madang de htawng mat wa ai hpe anhte mu lu ga ai. Sut su ai lamu ga madu langai a kasha kaw nna, wa ni hpe bau maka ai bungli galaw ai masha langai mi tai mat ai. Abraham a kasha kaw nna n san seng ai maigan amyu ni hta na langai mi tai wa ai. Shi a prat hta gade daram hkrat sum mat ai kun? Shi a dai zawn tsinyam tsindam hkrum ai lam yawng gaw, kawa nta hte tsangkang nga ai majaw rai nga ai. Lahkawng hta e, kawa hpang hte gin wa ai shaloi, shi a shaman chyeju hkam sha lu ai hpe kasha kawn myit dum lu ai lam rai nga ai. Kawa hte tsan ai shara kaw shi gaw hten za hkrat sum nga ai hte matsan shayan rai nga ra ai. Wa ni sha nga ai shapre kawp ni hpe pyi sha na ahkang n lu ai. Katsi katsang rai, kadai mung n chye dat ai hku n si mat shi yang, shi gaw shi a kawa hpang de bai wa na matu, hpaji rawng ai hku myit dawdan lai wa ai. Dai majaw dai ma, kawa hpang de bai wa ai lam hte seng nna, lam lahkawng hpe bai myit yu nga ga. Langai hta e, shi hkum shi dinghpring ai hku hkam la ai hpe kau da ai. Dai majaw kawa hpang de wa ai lam hta shi a yubak mara hpe yin la lai wa ai rai nga ai. Ngai gaw nye wa hpang de wa nna, "Wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut kau ni ai," ngu nna tsun na we ai. Shawng e, shi galaw lai wa ai lam ni hpe tara rap ra ai hku n tsun ai sha n-ga, shi a yubak mara ni hpe mung shayawm kau ya na matu n shakut tsun lai wa ai. Shi hkum nan myit yawn myit malai ai hte mara rin la nna, ngai yubak galaw kau sai, ngu nna sha tsun lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang kawn tinang a mara raw ya ai lam hpe ra ai rai yang, anhte hkum anhte dinghpring ai, rai dum ai myit tsaw ai lam ni hpe la kau let, ngai yubak galaw kau sai, ngu nna asan sha yin la ra ai rai nga ai. Shadawn shadang n ra ai. Ngai gaw kaga ni hta grau kaja ai Hparishe ni zawn nawku htingnu de sa nna, shi gaw kang hta lai wa ai re nga nna, shi hte shingdaw nna, dinghpring ai wa hku Karai Kasang hpe tsun ai lam n mai rai nga ai. Anhte gaw kang hta ai wa zawn sha, Madu e, yubak kap ai wa ngai hpe matsan dum la rit, ngu nna asan sha yin la chye ra ai. Lahkawng hta e, kawa kaw na ahkaw ahkang hpe bai hpyi shawn la na ngu ai lam yawng hpe kau da ai. Kawa nta de bai wa ai shaloi, kasha langai hku nna shi a ahkaw ahkang hpe bai hpyi shawn ai lam n nga ai. Kawa hte hkrum ai shaloi, Wa e, ngai hpe na a kasha zawn n rai, na a shabrai jaw ma langai mi zawn sha ngai hpe galaw ya e, ngu nna e tsun lai wa ai. Shi gaw kasha langai a ahkaw ahkang hte hpyi shawn ai lam yawng hpe kau da lai wa ai rai nga ai. Shi hpe mara raw ya na hte kawa a nta hta nlaw htum mayam langai hku nna bai hkap la na hpe shi ra sharawng lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang gaw kadai hpe mung hka n kap ai. Dai majaw dai ni e, hkrat sum mat ai kasha zawn anhte mung, Madu e, ngai hpe kasha zawn n rai, shabrai sha ai wa zawn sha galaw u, ngu nna tsun ra nga ai. Anhte tara rap ra ai lam hku na Karai Kasang kaw hpa ahkaw ahkang mung hpyi shawn n mai nga ai. Anhte gaw Madu Yesu a garep ningma npu e nga nna, O Madu e, mara lu ai wa ngai hpe matsan dum la rit, ngu nna tsun na matu sha ra nga ai. Shi gaw gawng kyang nga ai wa hpe galoi mung n kabai kau ai. Htani htana tsawra myit hte anhte hpe tsawra nga ai. Shi gaw matsan dum lama chye ai rai nga ai. Bai shi gaw anhte hpe, Rawt u, nye a kasha e, rawt u, yubak hkum galaw et, ngu nna galoi mung tsun shadum nga ai. Kasha bai wa nna shi a dinghpring ai lam hte shi a ahkaw ahkang hpe hpyi shawn ai lam ni hpe kau da nna e, tsawra myit rawng ai kawa gaw shi hpe bai garam lajang ya ai. Shi a mayam ni hpe kaja dik htum ai palawng ni hpe la sa shangun nna, shi hpe kup kahpri na matu hte shingkyit kyit shangun ai. Shi a layung hta lachyawp chyawp shangun ai hte lagaw hta kyepdin shadin ya na matu tsun lai wa ai. Bai nna e, hpum sau ai dumsu kasha langai hpe sat rai nna, poi galaw lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang n lawm yang, si hkrung si htan hte hten bya ai lam hkrum na loi nga ai. Karai Kasang hte rau rai yang gaw, kabu gara ai hte asak hkrung lu nga ai. Karai Kasang hte tsan gang mat jang, matsan mayan hkrum nga ai. Rai tim, Karai Kasang hpang de wa ai gaw, shaman chyeju hkam la lu nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit n marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, lusha gam ladaw hta laban mali rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Yawshu a laika, daw kaba 5, daw kaji 9, 10 kawn 12, chyum mungga daw 2, 2 Korintu, daw kaba 5, daw kaji 17 kawn 21, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 15, daw kaji 1 kawn na 3, 11 kawn 32, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ying shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Ayon Kachin mahkawn da ai, Edin Sumsaw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung daw aseng Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hung haw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa kaw nna, ya ten hta mungdan n ngwi n pyaw ai majaw, myit simsa lam n nga, hkrit kajawng lasha nga ai buga masha ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng Bumsit ba mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, lam shagu hta Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, chyeju Madu Wa Jau Joseph Nbwi Naw, Sara Kaba Lamung Gam Mun, Sara Kaba Myitung Bawk Naw, Sara Kaba Hpau Yu Brang Ja, nu mama ni hte hpung masha ni yawng, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai shaman chyeju hkam la lu nna, n-gun awai hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai anhte Mangshi kaw shanu nga ai tsawra hkungga ai nawku hpung masha ni yawng, ngwipyaw ai hte tinang hta man ang ai magam bungli ni hpe Karai Wa bausin ya ai shaman chyeju kawp e galaw hkawm sa lu ga ngu, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Dawshi Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Edin Sumsaw ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nang ngai hpe kau tawn da, ngai dum nga ninglen, nang ngai hpe malap kau da, na a saw myit wa, nye a ntsa hta, kaju kalim nan zingri da. Adam a tsawra myit, Ewa ntsa, agung alau lam shi hta hkrum, chye nga ninglen, Karai a ga lale, Eden sun na pru, dai ram wa shi hpe sung sai nga. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Lani mi ngu yang chye nga ai, hkrap na tawn nga. San mat yang grau dum ai, si wa na tawn nga. Ngai hkrai myit dik na, ngai hkrai tsawra na, dai tsawra myit hte nang hpe hkum da na, dai tsawra myit hte nang hpe pawm da na, dai tsawra myit hte nang hpe hkum da na. Oh, she nang madat yu, atsawm sha hkam sha yu, shani shagu nang hpe dum nga ai, shana shagu nang hpe tsaw nga ai, na a ga rai yang, masuk rai tingkam ai yawng, na a matu nga yang, Karai a ga hpe pyi ngai lele gwi. Ngai tsaw nga ninglen, nang ngai hpe kau tawn da, ngai dum nga ninglen, nang ngai hpe malap kau da, na a saw myit wa, nye a ntsa hta, kaju kalim nan zingri da. Adam a tsawra myit, Ewa ntsa, agung alau lam shi hta hkrum, chye nga ninglen, Karai a ga lale, Eden sun na pru, dai ram wa shi hpe sung sai nga. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng dat yu, atsawm sha hkam sha yu. Shani shagu nang hpe dum nga ai, shana shagu nang hpe saw nga ai, na a ga rai yang, matsup rai tingkam ai yaw, na a matu nga yang, Karai a ga hpe pyi rai le le gwi. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Kaning mi mu yang chye nga ai, hkrang na zawn nga, tsan mat yang grau dum ai, si wa na zawn nga, ngai hkrai myit dik na, ngai hkrai tsawra nga, hkrai tsawra myit hte nang hpe ka-up da na, hkrai tsawra myit hte nang hpe hpawm da na, hkrai tsawra myit hte nang hpe ma-um da na. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.